Blenderi uuel renderdusmootoril Cycles on selline omadus, et see suudab renderdamiseks kasutada nii arvutiprotsessorit, seda tavalist protsessorit, kui ka graafikakaardi protsessorit. Tavaliselt on graafikakaardi protsessoriga renderdamine kiirem. Graafikakaardi protsessoriga renderdamiseks võtame lahti User Preferences, System ja Compute Device. Vaikimisi on siin valitud None, mis tähendab, et renderdamine toimub tavalise protsessoriga. Minul on siin valikus veel CUDA ja OpenCL. Kui neid näha pole, siis see tähendab, et arvuti graafikakaart ei toeta sellist võimalust. CUDA on Nvidia poolt loodud süsteem. Ja see on näha ainult Nvidia kaartidega. Mitte küll kõigiga, et siis uuematega. Ja OpenCL on algselt Apple poolt loodud süsteem. Kui graafikakaart on mingi muu kui Nvidia graafikakaart, siis võib valikus olla see. Kuna minul on siin tegemist Nvidia kaardiga, siis ma valin CUDA. See toimub pisut kiiremini ja natuke stabiilsem. Seda siis Nvidia kaardi puhul. Cycles renderdusmootori puhul saab kasutada ka reaalajas renderdamist. Ehk siis ükskõik, mis nurga alt me objekti siin 3D vaates vaatame, siis me näeme seda nii nagu see oleks lõplikult renderdatud pilt. Ka see nüüd kasutab graafikakaardi protsessorit. Kui renderdamisel tuleb soovitud pildi asemel lihtsalt must pilt, siis võib tegemist olla sellega, et graafikakaart küll toetab CUDA-t või OpenCL süsteemi, aga toetab liiga vana süsteemi. Et siis tuleb lahti võtta Help ja Toggle System Console. Süsteemi konsooli aknas siis kuvatakse, et kas on tegemist sobiva versiooniga või mitte.